dek ayah, diinduak pamakan dek mamak. Dikenek-kenek nak nyo gadang, diambuang-ambuang nak nyo tinggi, kok sakik lakeh dicarikan ubek, siriah nyo ndak tingga di kapalo. Lalu disarahkan sakolah jo mangaji, diaja sumbayang limo wakatu, supayo nak tantu halal dengan haram, supayo nak tantu tulis dengan baco. Abih ari baganti minggu, abih minggu baganti bulan, abih bulan baganti tahun, lah sakian tahun pulo lamonyo. Lah baumua anak ko labiah kurang 20 tahun. Dicaliak ruweh lah panjang, tengok kuku lah gadang. Adia baradi ka disabuik, kato bamisah ka dibaco, dimisahkan urang mananam kacang. Dek bibit lah ado, tantu tanah ka dilambuan, dek pucuak lah manyilai, urek lah manumpu, tantu junjuangan ka dicarikan. Baru punyo tantang anak iko kini. Ketek dirintang ayah dibuek, gadang dirintang niniak nan dirambah. Adaik nan ado tigo parkaro, partamo rumah gadang katulisan, nan kaduo mayik tabujua di tangah rumah, katigo gadih gadang lah patuik dicarikan jodoh. Baru punyo di antaro kami, di antaro tigo parkaro rumah iyolah ado salah satu di antaro kami, yaitu gadih gadang lah patuik dicarikan jodoh. Itu sababnyo kami maundang niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang dalam nagari, pamuka masarakat, Pak RT, Pak RW. Nan nak mampakan sayok nan landai, nan nak manyampaikan pauah nan singkek kabake niniak mamak. Baban barek sagulung batu, nak injek dek kami surang. Itu nan kami janakan. Sampai. Satu malam. Sungguah pun ambo surang nan taimbau, tasabuik namo, taimbau gala, disungkuik atok, carita bantua, jatuah lapiak nan tabatang, dalam adaik urusan. Iyo. Abana ambo bukan tamanca. Sutiak Siti Khadijah barumah, tapi tabuik tadi kato basakinah, kini kato bacapek. Bamulo kacang ka dimulai di kota. Iyo. Kalau adaik ka dipakai, itu dipegangan ka batang. Tasabuik adaik di darek, di darek turun ka rantau, di rantau turun ka niniak, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka anak. Tasabuik adaik tigo suku, banamo suku urang Melayu. Iyo. Babuah-buah antaro suku, barakek makan sinah, barakek jo guru, kandak nan sadang ka buliah, pintak nan sadang ka balaku, untuang ka Allah, ayek pambarian Tuhan. Iyo. Mako lahia lah anak ko. Dicaliak rupo jaruman, kironyo anak ko perempuan. Perempuan. Sari lahia, Sari namo Sari Ramadhani binti Sofyan. Iyo, kito panggil Sunan Kompol. Iyo. Ketek dikenek-kenek, gadang dianjuang-anjuang, sakik capek dicari ubek, ubek panyambuah dak tingga, dan pulo disuruah sakolah. Iyo. Abih hari baganti pakan, abih pakan baganti bulan, abih bulan baganti tahun, mako umua anak ko labiah kurang 20 tahun. Iyo. Diliek urang panjang, dicaliak buku alah gadang, adia baliau ka disabuik kato bisa disimpan. Di bisa urang nanam kacang. Iyo. Kalau bibit dia tu tanah ka dalam buang, kalau pucuk ka mulai itu junjuangan ka dicari. Iyo. Baru pulo pulo. Iyo tatampuah di sanak kamanakan pulo, yaitu anak gadih gadang nan patuik dicari junjuangan. Iyo. Mako itulah mangundang niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, sarato para undangan hadir pado malam kini ko, baiak dalam maupun di lua. Nan nak mampakan sayok nan landai, pauah nan singkek, baban barek sagulung batu, indak tenjek di kami surang ko. Ayo, bana, tinggi di muko. Sabalun kandak ka diagiah, sabalun pintak balaku pulo, lakuang tantu ditinjau, kalam tantu basi. Iyo. Balakuang ka ditinjau, kalam ka disigi pulo. Kok ado niaik jo nazar atau mandia-mandia lakuang pulo. Iyo. Iyo pulo batahari, basiang bulan. Kok ndak ado pulo, kami di siko bayar-bayar mah pulo. Jan sampai pulo, takah pulo. Sampai, Mak. Iyo. Mandanga kato Mamak tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak kiro-kiro kandak ambo lai ka baagiah, pintak mungkin lai ka balakuan. Tapi sabalun kandak ka diagiah, sabalun pintak dibalakuan, kok ado mandi-mandi urang dapua, kok ado niaik jo nazar. Iyo. Tolong siangkan bari tangah bamalam. Tapi itu bana. Iyo, Bunda. Baru ko dari kami, Mak, iyo nak ado mandi-mandi urang dapua, nak ado niaik jo nazar, Mak. Tapi iyo arok kami ka balabo, takuik kami ka barugi. Baru pulo iyo lah tatanyo anak urang dek kami, Mak, yang dari subarang, nan banamo Muhammad Arif bin Zainal. Baru pulo kadatangan kami ni, Mak, nan datang kami nan dari jauah, lah basoncong, ampia lah basalami, lah disuruah naiak ka rumah, lah dibuek bujuran ka duduak. Lah batamu mamak samo mamak, lah sasuai suduah rakungan, lah batuka cincin anak kamanakan kami, batunangan namonyo. Saumpamo batali lah bisa diirik, saumpamo batampuak lah bisa dijinjiang, bilo paralu bisa dibawokan. Saikua ikan panjang, sakarek ikan panjang, lai ado niniak mamak hadir pado wakatu itu. Pokoknyo niniak mamak nan ado pado malam kini, balatakan di padang nan sanang. Dibuki dapek angin, dilurah dapek aia, rantiang ado tiak murai, ado kicau rumah, sudah pokok nan baini. Sekian dari ambo. Sampai. Sakiro lah. Barupo undo lah ado niaik jenazah atau mandia-mandia apo, eh. Tapi arok babo, tapi karugi ilah pelangkang kaki lah dengan tangan lah tampiak bantuan nak pemuda. Sia namo pemuda? Muhammad Arif bin Zainal. Iya, kita pandai dengan anak dan ya, cucu dan doa ya, makan dia mama, eh. Dulu. Barupo ka payuang pemuda tadi, sakarek ikan panjang, saikua ikan panjang lai ado ni mamak, ado yang pado tu. Iya. Pai lai ka pangko, pulang lai ka tampak pangko. Pado wakatu tu, lah sobok mamak jo mamak, lah sobok kueh di buku suku jo lapungan. Iyo. Alah badukacito namonyo atau batunangan. Iyo. Kok batali, alah buliah jahik. Kok batampuak, alah buliah janjai. Iyo. Kok paralu, bisa kito ambiak. Iyo. Pokoknyo, niniak mamak yang ado siko. Dilatak di padang nan sanang, di bukik dapek angin, di lurah dapek aia, rantiang dah latak, murai dah bakicau, rumah sudah pokok dah bunyi. Kan itu kato baliau tadi. Yo. Kini bitu dulu. Niniak mamak dulu lah samo niniak mamak kini. Yo. Adaik saingkek, pusako sabuah, yo, darah suku mudo. Kini itu mudo. Daripado baladang ka Sungai Linggiang, elok baladang ka Ulan. Yo. Daripado mancari makanan nasi yang ulun bangkalai tu, gitu kan. Bangkalai itu sudah. Iyo, Bunda. Alhamdulillah, tarimo kasih bana, Mak.